Horasma dihita sasudina huriani tu hatta adorang so tabuka parminggota tapasare maruhata martangiang nahohom mahita satokin diba diinganat tabi. Amin. Tapuk kama parminggota marid de mahita. Mar hite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Positutudo rohaku, manang hamatean, manang hanguluan, manang akka suru-suruan ni di bata, manang harajaon, manang hagogoon, manang akka namasa nuaing, manang akka narosogot, dang terbahini manirangi hita sian haholongon ni rohani debata, mar hite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan di bata, hodo haroroan ni dame dohot holong ni roha, say lehot jala pahot ma dihami roha si songoni, ramoti ma akka naposom maradupon pangasungi ni si bolis, asa malua na sida sian pangujunan dohot sian biar ni roha, hodo totong haposan dohot partanobatuan nami, sa ito gumahami di dalan si dalanan nami,
alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma songon sikak nipatik, imanatar surat di surat ni Apostel Paulus tu halak Rom bidu 10 ayat 10 doho ayat 10 sede songonomma didok disi. Ai rohaido porsea asa hati goran, pamanganido makatidakon asa tuhaluaon. Ai didok suratido dang sipailaon nasa na porsea di ibana. Ido sahatna atong rak mangido gugu mahita tutuhan di bata, laho mangulahon nahobar tupatik nai. Ali Tuhan di bata, say pargugui mahami mangulahon nahobar tupatik mi. Amin. Tapauduk bema rohata manopoti dosata diadupan ni debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargugo nasuhatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoro hamida hamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadik kodalanna. Asa mangulu ibana ido di pangidoroham. Halani i ubahin di pangidohami. Say sudati matorutorum. Asa unang mangonay betuhami, say sesa sudi dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asiniroham, say pargugoy mahami, asa margugo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabigima hata baga-baga ni debata taringot to hasesan ni dosata. Isibe mangulahon akan na pinili ni debata do na mamitori. Isi do na madabu uhum hamaguan, Kristus Jesus do nang mate, alay idada holani, nang mulak mangulu do, jala disiamun ni debatado ibana mangudihon hita. Hasa nga pama di debata na di kijang. Amin. Tajahama hatani dibata ima epistel de mingut tasadarion ima natar surat di buku Ester bidusia mamukasian ayat 15 sahat rodi ayat 10 sia tajahama marsika soring nang diare 10 opat bulan adar marpungu-pungu do halak Jahudi aka nadi susan jala dibunuhi di Susan 300 halak alai dang dais tangan nasida anggotu ugasan nasidai. Ima namasa diare 10 tolu bulan adar, gabe marhasonangan nasida diare 10 opat bulani, gabe dibahin nasida mai are panggalangan dohot are lasni roha. Dibaheni anggo halak Jahudi akan namaringan di akka huta pagaran ari 10 opat bulan adar dibahen nasida ari lasni roha panggalangon dohot ari raya laos masih piringan nasida disi ganup tu ale-alena ido sahatna mertua ma akan atumangihon hatani dibata jala nau peopsa amin.
Tahatidak ko mahapor siyaw tay, songon na hinatidak ko ni dongata sa hapor siyaon di sadok portibiyon, rap mahitamandok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargugo na suatu dusan, nat mo palangit do tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ng debata jahuba na sadai, imana tinubuhan ni si Maria, na gabi-gabi siya todi porbadia, at dorang suabubuan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tuat tubanuatoru dong ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lauhudul tu siamun debata Jahoba, amanai pargugo na suatu dosani, di simay bana pay mamulak so tanoon, manguhumi halak na mangulu do namate. Au persea di todi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, do dia sani dosa, do dia tai namadok, mulak mangulu so daging ni halak naung mate, do dia muluan na sorasuda. Amin. Tabigima titing ni minggu namasa di huriata. Tikting namasa di HKBP Sutoyo, Minggu 3 Oktober 2001. Guar do topik minggu. Guar di minggu sadarion iman minggu pasapuluhon dong terintatis, minggu pasapuluh waluhon. Dong minggu hasi tulusadaon ni debata. Topik minggu haluaon sian debata. Nabaduahon, tikting parbagason, tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu pardongan sarepeon, tunas Marida si Pahutar, anak ni Amata si Tua Marudut si Pahutar, tubuh ni Inata Roida Boru Manurung, ruas ni HKBP Ester Resort Parbatu, distrik Saplopat Tebing Tinggi Deli, Dohot Orwana, Lena Morita Boru Manurung, Boru ni Amata Gedeon Manurung, tubuh ni Inata Lupia Boru Abbarita, ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo. Pamas-masuan Jumat 8 Oktober 2001 di gereja HKBP Ester Resort Parbatu pukul 10 WIB. Di pasu-pasu tuatama nanaeng mamuka pardongan saripeoni. Ruas Natabba. Sadarion Minggu 3 Oktober 2001 nunga di jalo gabi ruas di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, keluarga na parjolo Deden Junipo Siregar Inangi Sandrina Otiana Borsyaturi datar ulang alamat Jalan Malakaraya sektor Parsarahang na paduahon Marihot Manurung Inangi Dame Kris Mary Boru Pasaribu Bea Dohot 2 Danak Rosian HKBP Resort Romangun Jakarta alamat Jalan Cawang Baru sektor Perupung Barat. Peleat tujuloni Langgatan. Sadarion Minggu 3 Oktober 2001 dung sidung jamita papungu peleat tujuloni Langgatan dohita marhiti amplop naung disediahon huria haperluan dana pensiun HKBP. Lasma rohata laho pasaton peleani. Padidion Nabadia. Sadarion Minggu 3 Oktober 2001 di ibadah pukul 8.30 nunga di Patupa Parminggon di Patupa Huriata Padidion Nabadia tu aka dana perwasnya KBP Sutoyo Torok Nasida 5 halak. Padidion Nabadia dohot makatidakon haporseao. Sadarion Minggu 3 Oktober 2001 di ibadah pukul 15 WIB Patupaon ni hurata do padidion Nabadia doh makatidakon haporseao tu 2 halak naro sian agama
na asing. Rapat Dewan Doho Seksi marhite tiktingo pinaboto tu ketua Dewan Doho Seksi asa dipatupa rapat penyusunan program doh anggaran tahun 2001 tahun 2022 pinangido tuakka Dewan Doho Seksi nunga sidung program doh anggaran ini di ujung ni bulan Oktober. Panitia Pesta Gotilon Doho Parkekeon Ama. Opartu haputusan rapat Korea 20 November 2020 program tahunan lima Pesta Gotilon di HKBP Sutoyo tahun 2001 sekaligus Parkekeon Ama Panitia Pesta Gotilon tahun 2001 sektor Cipinang Asam dos seksi Ama HKBP Sutoyo. Nanaing si patupao di minggu tanggal 7 November 2001 pinangido tu situa sektor Cipinang Asam do seksiama HKBP Sutoyo asaro madohoti rapot di hari Rabu 6 Oktober 2001 pukul 10 siang di gereja. Panitia Natal tahun 2001. Panitia Natal HKBP Sutoyo tahun 2001 sektor Penas Doho Paduan Suara Immanuel HKBP Sutoyo pinangido tu situa sektor Penas Doho Paduan Suara Immanuel asa dipatupa rapot taringot tu pesta Natali. Parmingguan di gereja opartu perpanjangan PPKM level 31 tanggal 4 Oktober 2001 asa toktong ma tajamoton protokol kesehatan jala memakai 2 masker. Mana masker ganda. Pertanyaan sektor live streaming. Patupau ni hurata do pertanyaan sektor marhite ibadah online di gereja do live streaming di hari Kamis 7 Oktober 2001 pukul 10.30 pinangido tu akar ruas na di sektor-sektor doho perhalado asaro tu gereja laho madohoti pertanyaan ini manang marhite itu HKBP Sutoyo dot tu meeting mersanga ma debata berita habot niroha nunga jumolo marujung ngolu sahala ruas ni huria heri Juniper Sinaga Selasa 20 September 2001 tutup umur 56 tahun hinabaluhon ni inang sodang epalina boru Tagalog ruas sektor Condet tuhatama mga puli sudi keluarga na ditinggal honna. Sumbangan di jalur huriata do sumbangan sian keluarga bunga altar tu minggu tu Oktober 2001 amulateo siala sehat sudi keluarga diramoti Tuhan. Di pasu-pasu tuhatama na pasahaton sumbangan ni. Laho pasikopo titingon boima tajaha di titing cetak ni huriata. Songonima sa ni titing di huriata di minggu sadarion. Di pasu-pasu di Batama hita salukna botima. Taparadima rohatta pasahaton peliat tanah parjulu 2 kantong. Marid di mahita.
dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramo di ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan dai. Amin. Shalom. Dihamuna kadongan saha porsiau di bagasan Kristus Yesus nama dohoti parmingguon di bagas joro manang di garejao nang di tonga-tonga ni bagas taganup tatangihon majolo hatani debata nagabe jamita di parmingguota ima nanienet sian surat natuhalak Heber bidu 2 ayat sada tolhas rodi ayat 4 songonon mahatana takasma tapai hutihut di bagasan rohat tabe di baheni naing mamuba gomosta maniop hata nauk tabigei unang tung di baorhon hita ay gari hata nahinatahon niakka suru-suruani gari hotdo jala nasa pangalo siod dohot hatuison mangalap pamaloson na hobbar tagamo maadong dapot haporusata mulo tatuison haluaon nasay godangi pola do tuhani makatahotsa dimulanay jala momos di pasahat akka naubigisa tuhita ay dohot do debata makatidak kon marhite-hite akka tadda dohot halongangan dohot ragam ni pabahenan hagugoon nang marhite-hite toddi parbadia na sinagihon na guru lomone rohana ido sahatna dihamuna kadongan saha porsiau di bagasan Kristus Yesus adong dosa dapat dohan di bahasa Indonesia jala mungkin na diadopsi do itu bahasa Indonesia perkataan supremasi molo tateliti manang molo talapaton hata supremasion ima kekuatan tertinggi yang mempengaruhi manusia untuk bertindak hagogoon na tumibbo laho mempengaruhi ganup jolma laho mangula siulaon na laho makatahon sihatahonon na laho mabahen nanaing sipatu paon na di bagasan nguluna. Jala molotaida di praktek kehidupan setiap hari ada beberapa yang dapat mempengaruhi kehidupan manusia sehingga di dalam bertindak dia dipengaruhi oleh hal tersebut. Na parjolo ima ugamo manang haporsiaon ataupun keyakinan daripada setiap orang. Apa yang dilakukan dia selalu dipengaruhi oleh kepercayaannya. Ahananaing ulahononna di bagasan ngoluna sai ikon jumolo tarida parbueni haporsiaonna. Dogma pangajarion mempengaruhi jolma taringot tu akan nanaing si ulahononna termasuk nang maradupon si panganon ubahin na adong di beberapa haporsiaon manang beberapa ugamo dengan istilah halal dan haram ubahin na adong di beberapa perhaporsiaon nama matakon si panganon dan si panganoni alana diorai doi jaladada holan taringot di sipanganon alay boydo nang namangatusi nasa namasa. Isarana di bagasan perdalanan ningolu molo tubuh adong sada persoalan dia akan selalu mengatakan dak songoni haporseo tamadok ikod dame dodah. Dang songoni di bagasan ngoluon ikon masia jua dodah itu bisa dilatar belakangi oleh kepercayaan dia. Jalaboido dohot na memahami taringot tu alam.
Sehingga dia tidak mau merusak alam dengan keyakinan bahwa ini adalah pemberian Tuhan, bahwa ini adalah ciptaan Tuhan, sehingga kita diberikan hanya untuk merawatnya dan menjaganya, dan manusai, dan manigai. Cara bertindak manusia dipengaruhi apa pengajaran yang dia terima serta dia yakini. Alayadong do napaduahon nama prioritas pikiran, akal budi, rasional. Segala sesuatu yang tidak rasional, dia tidak akan dapat menerimanya. Upamana, danguloon pola majalo akka pangajarion na berbau mistis. Karena tidak rasional. Dia tidak mau menerima ajaran yang berbau tahyul. Dan mungkin juga dia akan tidak mau menerima apa yang tidak masuk akal dengan keyakinan. Dan adong lapatan nii bahkan banyak merugikan di dalam kehidupan kita. Jalan apa tuluhon nabui taguari ima adong do jolmana dipengaruhi oleh hagiot ni pamatang ataupun nafsu ataupun keinginan, otoritas ataupun yang mengendalikan dia adalah keinginan badannya sendiri. Biarpun tidak rasional, tidak sesuai dengan dogma, tetapi kalau nikmat, kalau enak, lakukan saja. Dan inilah yang melahirkan pemahaman di dalam kehidupan kita setiap hari, kesenangan, kenikmatan melebihi segala-galanya. Dang rikot bison melanggar agama petaho, dang rikot bison naso masuk akal petaho. Yang penting kita nikmati saja, yang penting enjoy, yang penting bisa bersuka, hidup dalam suasana suka hati. Jala memang na parpudion manang somal do tabegi adong do padohan marhite nanidok na supremasi hukum. Hukum menjadi pengatur atau perilaku maupun di dalam satu lembaga. Inilah yang melahirkan istilah negara hukum. Ahapetaho namasa ikon adong aturan, ikon adong uhum, ikon adong norma, ikon adong role na naik sihutonoton. Jadi di dalam bertindak tidak dengan sesuka hati. Dak silomo-lomo ate. Songon hata ni hata batakiru pani. Dada si manuk-manuk si botar adora. Dada si todo turpuk manang siahut lomoni roha. Alayadong do hukumna. Adong do uhumna. Adong do naikon ihutononna. Contohna, bamuluneng manguli di halak batak adong do uhum ate. Ikot tekas do hataani. Ikot tekas do makatai na tua-tua taringot tusi. Badang asal manguli itor gabi di roro buruni halakan. Anggoi honda uhum bo nasongoni. Dohot lan akka na asing. Alanido molota ida na kaningan taringot tupad dohani aha doha gogoon na mempengaruhi kehidupan kita. Apa yang mempengaruhi kehidupan daripada setiap umat yang percaya khususnya. Molota ida di bagasan turbukon jahudi tarbarita alani supremasi hukum Taurat. Manang tu dia penasida seikopatik nisimu sado ojahan ni nasida. Manang di dia penasida merdalan ikon patik nisi Musa do laho ulahonon ni nasida. Sehingga mereka mengatakan Taurat Musa di atas segala-galanya. Dan bahkan mereka tidak peduli dengan manusia yang mati sekarat. Kalau memang itu tidak diaturkan oleh hukum Taurat Musa, mereka tidak akan mempedulikan hal yang demikian. Parohahok kamuma molo sakit kusta, mereka akan singkirkan karena diyakini melalui Taurat Musa bahwa itu adalah yang sudah dinajiskan sehingga tidak perlu untuk membantu itu. Abenwain moloha Kristenon, setiap orang yang sakit, setiap orang yang menderita harus dirangkul dan dikasihani. Idobahin na didok Tuhan Yesus kritik tu halak Yahudi di Markus 2 ayat 27 dungi di dogma tu nasida alani jol maido ubahin na diaturhon sabat dan alani hari sabat ubahin na ditopa jolma.
Jala mulak mahita nak kening tupad dohani hukum dibuat untuk manusia. Bukan manusia itu untuk hukum. Suang songonido nang hapor siaon. Agama ada untuk manusia. Bukan manusia itu ada. Bukan manusia untuk agama. Hukum dibuat supaya manusia lebih baik. Ugamo adong asa tudengganna nguluni jolmai. Aturan adong asa tudengganna nguluni jolmai. Idob bahen nadong paddohad di hatabataki, sinua bulu si bahen nalas, sinuan uhum si bahen nahoras. Supaya semuanya selamat. Dengan demikian tidak ada yang menekan di dalamnya. Alani ido molojol mana maragama, dada asal maragama. Alani ido molojol mana marugamo, dada asal gabi tubuh fanatisme di bagasan ngoluna atau manusia yang sudah mabuk agama. Ayong gojolma na mabuk agama, fanatisme. Idogan nagabi adong istilah ni hak Kristenota molojolma na mabuk na fanatisme taringot tu agama. Gabiolo do bibelon ate. Denggad do nama jaha bibil alai kurang denggad do mulo na bibelon ate rangi. Ay mulo na bibelon ngasing belapatan niyon ate. Ay siya nui po ang bohado inna. Nga bibelon inna. Mulo nung nga pola di do bibelon ngaulo susah pikiran na holan ala ni hapor siyaon na. Padahal tidak. Agama untuk membimbing manusia. Hapor siyaon manogu-nogu jolma tudalan na lobi du menggan. Jala di bagasan ni ido tarida do nang di bagasan ngulu niyak na parjului bangsa Junani memuja-muja rasionalis. Hiado didok apostol Paulus di sada Korintus sada ayat 22 mangalului habisuhod do iyang go halak Junani. Narumikot dinasida dang hapor siaon alai parbinotuan dohot hapistara do. Manusia berfokus pada kemampuan dirinya sendiri. Alanido gabi didok akan hapistari, aku berpikir makanya aku ada. Itu adalah sebutan daripada satu filsafat pada zaman Yunani. Jala adong do bangsoh na penuh dengan dongeng ate. Ragam rupani jolma na manang bangso penuh dengan dongeng. Alanido iban na dong cerita permadani terbang ate. Sedia mau roh dongeng itu. Alanido iban na dong jolma cerita rakyat nama dok taringot tu lampu Aladin. Basa dia roh ate. Bangko pola doa dong lampu Aladin sa ribaga sa tikyon. Bada sonang gongoluon ate. Do permadani terbang ate. Palagi ma muloneng mulak tutuba manak tu dia. Babak ke permadani terbang ma popola markabal terbang ate. Dan gudang harugian. Adong doha akka cerita-cerita jin ate. Ido rupani nasai menggugai pikiran nang rohat tasahat rudi bagasat tikion. Gudang dope akka barita-barita nasoga biak. Gudang dope akka barita-barita nama bahen lilu hapor siaon na. Hidup bahen na dipaingot apostol Paulus si Timoteus di sada Timoteus 4 ayat 7 asa dipasiding tutu akka turi-turian na sogabiak asa dipasiding tutu akka dongeng asa dipasiding tutu akka tahyul dan lain sebagainya. Asan waing diamuna kadongan sa hapor siaon surat Heber manaringoti taringot tu kekuasaan tertinggi yang berada di tangan Yesus. Ala memang di alamaton suraton tu halak Yahudi natong madok iya uhum ni si Musa ina tumibbo alai nuaing di dogma marhite-hiteon bahwa Yesus ada di sana karakter Allah. Kata yang dipakai di sana adalah hipostatik. Artinya hasadaun ni dua hadirio di bagasan Kristus Yesus ima hasadaun ni debata dohot jolma. Adong do di ibana na dua hadirio ni ima hadirio ni Yesus hadirio ni debata dohot hadirio ni jolma sadiri.
Yesus adalah Allah yang mengambil rupa seorang manusia. Tarida doisian akka ulauna. Dia melakukannya sesuai dengan pekerjaannya. Dia melakukan mukjizat. Dia menyembuhkan banyak orang. Dia puli ibana do jolma. Diurupi ibana do jolma. Ditogu ibana do akana tinggang. Jala ragam do pena dipatupa ibana taringot tusi. Jala disima tarida ha de bataonna. Idoban na didok Johannesi gabi daging mahatai jala maringat di tonga-tonga ni hitaon. Alani fokus naikon berengotta keselamatan itu ada pada firman. Haluau ni adong ma di bagasan hatani debata. Jala sumurung do ibana si anak kana bisuk di tanoon, bahkan ketika Tuhan Yesus masih berusia 12 tahun, banyak manusia yang tercengang-cengang. Ketika dia datang beribadah atau datang merayakan Paskah bersama dengan orang tuanya di dalam Lukas 2 tersebut. Longang sude jolmai, aidang kemampuan ni jolma seusia dia, apa yang diucapkannya. Longang UBG akahatana. Jala keutamaan Yesus dibandingkan dengan Yohanes atik pe macai takasro dihormati jala diargahon. Halak jauh di Yohanes di hati hai alai di dok Yohanes do gabe dia lusis Yohanes manasida saluhna. Au do tutuma didihon hamudo hot aik. Alai na Roma na gumugo siya nau. Nahurak tama do au makarhari talini si patuna. Didihonon ni ido tuamu tod di porbadia dohot. Asa di Yohanes petakas di dok saluhut nai marhite sian hatai do ubahin nama jadi jaladang adong nanggosada sian naung jadi i naso marhite siani. Intinya Yesus kekal dan tidak berubah. Di Heber 10 ayat 8 didokdo disi ia Yesus Kristus songoni natuari songoni sadarion laos ido rodi saleleng ni lelengna jala pangukapon madok dia adalah Alfa dan Omega. Dia adalah yang awal dan yang akhir. Audo mulana jala pucuna perjulu jala perpudi bonana nang ujungna. Alanido dihamuna kadongan saha porseaon di bagasan sadarion dia toi turpukod dohita asa di bagasan ngoluta gomos marhapor siaon di paingot asa takas mangi marningot manada taringot tua kapoda nahobar tuhata ni debata. Manusia banyak yang susah ketika dia sudah diseret-seret oleh berbagai macam ajaran. Gudang dojolma na bingung, gudang dojolma na linglung, jala gudang dojolma na gabi tahutan, ala ni torop akka pangajarion di bagasan nguluna. Ala niaha karena banyak pengaruh-pengaruh yang ada di dalam kehidupan kita. Tohodo dengan parbinotoan. Alai buido noaing jol masusa di bahen parbinotoanna. Tohodo dengan taringot tuna mangeahi akan ngulu si ganupari. Alai buido susah jolma holan alani konsentrasi mengalului ngulu si ganupari. Tohodo dengan dinalaho mengalului akan narikot akka persiajaran. Alai buido gabe susah jolma alani persiajaran naso dikoordinir naso takas manada taringot usi. Alanido unang gabi mani belsian po dan nasi tongi ise do debata di bagasa Jesus. Nuaing lam gudang do haporsiaon nang holong ni rohatta naing lam magudang haporsiaon ni nang holong ni rohatta. Labatan na saya takas do ni dok. Bagaimanakah kita tahun lalu bohado hita nuaing di taono. Hot do hita songon na taon na salpu manang lematoras doha porsiauta nata haporsiai jalan nata boto. Semakin banyak yang kita jalani akan semakin banyak yang kita ketahui. Lematoras hita di umur lematoras do hita nang di haporsiauta
Lam gudang ari-ari natadalani, lam gudang do, lam takas do pakka porsiota, taringot tu debata. Ide benaga bedi dok Paulus, Efesus 4 ayat sada, asa unang behita dakdanak, akan napina lidak jalan napina bebuan ni pangobus ni ragam ni puda. Binahin ni pangaliluhon ni jolma dohot akal na pautohon. Jangan mudah termakan isu amanginang. Jangan mudah termakan gosip amanginang. Ikon risik jalamanat, apalagi na marhademuan tuha porsiaon. Manusia yang berhikmat, manusia yang bijaksana songon natahatai di akabulan nasalpu adalah manusia yang tidak mudah dipengaruhi oleh ajaran apapun. Baik itu yang berhubungan dengan kepentingan dirinya sendiri, baik itu yang berhubungan dengan setabi masalah di siubeon, dia tidak akan mudah dipengaruhi. Alani panadayot tadi Yesus Kristus sumurung do Yesus sian suru-suruan. Dalam tradisi Yahudi nama jalo suraton dihaporsiai nasida do suru-suruan ima utusan ni debata na pasahaton barita haluaon alai ikotong do manat hita di bagasan ngoluon. Jangan pernah mengidolakan siapapun sebagai penyelamat, itu hanya pengantara ate. Ayolo do nuaeng gabe lupa Tuhanna holan alani mengidolakan seseorang ate. Olo do lupa ibana di Tuhanna alani lomoni rohana maradupon sasahalak. Unang gabe tinggal debata, unang gabe tinggal haporsiauta, holan alani sasahalak. Artina manang namar lapatan, unang gabe susah hitainang karena pengaruh daripada figur seseorang ataupun manusia di dunia ini. Burju manang takang pejolmai, unang gabe mibbar haporsiaut tadi Yesus. Lapatan na molo takang penoaing padita siahan, so tung gabe moru haporsiaw muna tu debata do tu Yesus. Padita siahan do natakang, anggo Yesus daw. Jala sa balik na, molo tung burju pe padita siahan, so tung gabe moru holong muna tu Yesus, alani holong muna tu padita siahan. Jangan. Dia hanya sebagai pengantara. Manusia hanya sebagai pengantara. Tetapi Yesus, Allah adalah satu-satunya yang akan kita percayai. Rikot do, adong do naboy mangurupi hita di bagasan nguluon. Tetapi dia bukanlah menjadi dewa bagi kita. Adong do naboy mangurupi hita di bagasan nguluon. Alay dada gabi debatai di bagasan nguluta. Parhitiad doi na pinasahat ni debata. Nang rikot hita madabu tu bagasan akka na adong di portibion. Jalan aparpudi do honota holan Yesus do haporusan. Dangadong na asing nagabe pangalua-luan ni jolma. Dangadong na asing nagabe haporusan ni jolma dang dapot hita haluaw ni ala ni suru-suruan. Dang dapot hita haluaw ni ala ni jolma na burju. Dang dapot hita haluaw ni ala ni jolma na pistar na bisuk. Manang ala ni ulaw na denggan alay martuhan mahita tutuhan Yesus. Iba nama nagabe tuad di hita jala ido na pinasahat ni topik minggu sadarion haluaon holan sian debata. Amin martangiang mahita. Maulia tema Tuhan di pasahat rohanami tu adopanmu di bagasan minggu sadarion di ramoti hohami jala diliakko partikiat di hami marsaur di tonga-tonga ni huriam sadarion anggiat matutua le Tuhan akka pujian naho pasahat hami marhite-hite edde dohot tangyang nami tau hasangapod di guarmu jala makorhon las ni roha dohot pasu-pasu di bagasan ngulu nami nalumobi hoha maulete hok kami ma hatam di bagasan tikion asa ima mengajari hami ali Tuhan
mangulu di bagasan hapor siaw na sitong jala marhite-hite hatam ima natong mangarahok kami madalaton akan nahupikiri kami madalaton akan nanaing ulahonon nami jala homa hupatujolo kami jala homa gabi panukunat di kami laho mangula siulaon nami pargugui kami mangulahon hatam asanggiat marurat marparbue jala lampatar maharajaon mo marhite-hite pangulahonon nami ragam akka ulaon di tonga-tonga ni huriam ali Tuhan naikon si patupaon nami homa hupatujolo kami jala homa na mangurupi kami laho mangulahon saluhut nai asa makorhon sangap di goarmu Tuhan di bata ama nami hutangnya ko kami mah saluhut na akan nanaing ulahonon nami lumobi ma di anak kon ni huriam nanaing majalo pasu-pasu pardongan saripeon siako di ari nanaing ro dongani nasida di pangaradeyon nasida ajari nasida ali Tuhan taringo turuhut ni pardongan saripeon ni asa molo tung disakapi nasida mardongan saripe dipikiri jala dihapor seai rohana sida pabua pajowon mudoi di nasida dada ala niaka na adong di tonga-tonga ni portibio ona madongani nasida pasauton saluhut akan nasinakap ni rohana sida jala ajari nasida mangulahon hobbar tulomo ni roham mauliate di pasahat rohanami ala boy di tikyon rap dohot hami di tonga-tonga ni huriam aka ruas naib baru pasu-pasu parsauran nasida rap dohot hami alai Tuhan anggiat nasida gabi ruas nama godang nama toras na boy makorhon pasu-pasu di humaliang na dung jolo di pasu-pasu ho nasida nangakanaok pinasaha tuho dohot nanaing pasahatot tuho marhite-hite padidion na badia ramoti dongani jala ajar-ajari nasida li Tuhan marhite-hite sian perdalanan ningoluna si ganupari asa ruas na mangulu huhut ruas na matoras nasida di tonga-tonga ni huriam nangaka ulaon madok mauliate di pesta gotilon dohot akka ragam ni pesta na asing naikon patupaw ni huriam dongani saluhut na naing marhubas asanggiat magkorhon sangap di guarmu saluhut ulaw ni huingot kami alai Tuhan dongan nami namarhabot ni roha di bagasan tikyon ima dinong jumolo marujung ngolu nahinaholongan ni roha nasida siat tonga-tonga ni keluarga homana mangapuli jala unang luas nasida alai Tuhan madabu tu bagasan padelian alai hot manasida di bagasan hapor siaonna molotung ikon tarilu-ilu penasida alai pos rohanami pasahaton musikat ni di nasida tua katik kinamangihut dia kadongan nami namar sahit molotung adong di rumah sakit manang ditongan ni bagasna pasu-pasu ubat na pinanganna asang giat makorhon hai paso di nasida akan naing marlas ni roha di bagasan saminggu tujoloon ima marhite-hite ulang tahun di hari hatu tubuh dohot ulang tahun di pardongan saripeon nasida dongani nasida diak kalas ni rohana ajari nasida laho patupahon las ni roha jala unang loas nasida marlas ni roha mangalobi sian naung niatur honmu nangaka yanakon na pinasahatmu tuhami namet-met ibur-ibur magodang namar sikola marbisuk nasida jala nausidung persikolan nadang dapot siulaon homa napatuduhon dohot napatongoton hale Tuhan molo diakka nama uas nasihol rohana diakka sirokap nitodina asiroham Tuhan lehononmu hobbar tupang ido napinang idona jala na hobbar tulomoni roham asaidalan nasida manadda balgani asido tolong ni roham atong Tuhan di batama nami saluhut dia kasihol ni rohanami di ragam ni pasu-pasu nasiyakoi tu para didui di adopanmu jala ido huhirip kami si pasahatonmu tuhami jala huhapor siai hami
radiroham laho pasahat ni. Atong mauliati madiho Tuhan. Dosa pangalosyon nami. Jumulose samay, asalam tamahami jongjong di adopan musongon anak konmo. Mga saon Kristus Yesus jalotang hiyang dohot pangiduan nami. Amen. Huhut mata pasahat peliata mared de mahita. Perjalanan Yesus di joloku, tolong di tangan-Ni manuguhan, nang dingolupun odo sobaoku, lungsona mardalan rakono, Ubotono lakas panungguanmu, diiringi ring odolang kaki, saat rodi ujung di pardalatku, togumaa jonokku lambung di. Magalilong apor sea oku, neleleanan ni ortibio, alay dumpo utatap o Tuhanku, margogo doaw dingoloko, Uwotodo takas panungguanmu, diiring-iring odolan kaki, sahat rodi ujung di pardalanku, togumaan jonok tulang bumi.
Toguma Tuhan hapor siaoku asa polin Tuho makirima tu surgo patulus mardalaku tondimi maringan madia kubotono bakas pangumuanmu diiringi ring ulang kaki saat robi ujung di partalaku togumaak jodok tu lambung mi. Tatang yakom mapiliat tahun martangi yang mahita ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sa ulibasa na mauliutus upasahat ami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho sa ijalo may gabi uap na hutsus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparasyak kami pilihanon pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami madok mauliyate tuho mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasanani Alia manamina di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua tongausongon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadaryong kanguluat ciapari, se sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamudi bagasad dami, jala jalo hamu mapasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaorhon madamena tutodim. Amen. Dihamunak kamanami inanami ruas ni huriata saluhutna namar minggu di bagasan parmingguan pukul 10 sada na di bagas garejaon nah doho na ditongan di bagas Taganup
Jakok kamu makamang do tamuna kainang tabesian parhalado ni huriata oras marihamuna saluhutna di pasu-pasu tuhatta mahita toktong madihita di bagasan hahipason. Selamat hari Minggu madihita.